Il avait l'œil noir et la moustache arrogante. Il parlait drôlement mais d'une façon éloquente. Bonbon le torse devant les spectateurs, mais sa renommée tenait pourtant du prodige. Et ça se comprenait qu'il ait autant de prestige, puisque c'était un prestidigitateur. Rien dans les mains, rien dans les poches, il transformait d'un air vainqueur l'as de carreau en 7 de cœur, sans faire d'erreur, sans anicroche. Il faisait jaillir tout à coup n'importe quoi de n'importe où. Petit drapeau, pièce de 100 sous, il ne ratait jamais son coup. Et voilà, disait-il fièrement, et voilà un billet de 1000 francs. Et voilà, disparu complètement. Tout le monde en restait comme deux ronds de flanc. Rien dans les mains, rien dans les poches, dans toute la ville où il passait. Cravate noire, plastron glacé, il n'obtenait que des succès. Rien dans les manches, rien dans les revers, rien par devant, rien par derrière, rien que le talent et le savoir-faire. Mais un jour voilà qu'il s'est prendre une jolie blonde, car dans ce métier-là, on a le béguin comme tout le monde. Et c'est comme ça que commencèrent ses ennuis. Elle était naïve et souriait avec grâce, mais pour la question de faire des tours de passe-passe, elle lui prouva qu'elle était plus forte que lui. Rien dans les mains, rien dans les poches, elle transforma d'un air vainqueur notre acrobate en valet de cœur, sans faire d'erreur, sans anicroche. Elle faisait jaillir de partout, rien qu'en baissant ses yeux si doux. Un sac à main, un petit bijou, elle ne ratait jamais son coup. Et voilà, disait-elle gentiment, et voilà, des billets de 1000 francs. Et voilà, disparu complètement. Et lui en restait comme deux ronds de flanc. Rien dans les mains, rien dans les poches, au bout d'un mois de ce genre de vie. À chaque comptant, rien à crédit, notre homme n'avait plus un radis. Rien dans les mains, rien dans les poches, il a perdu même son boulot. Et maintenant, sur le Sébasto, il n'escamote plus que les mégots. Et y a personne qui crie bravo.